Let your presence, let your glory, shower us. What's another says we can do nothing without you. Baba we ask your Spirit of God, to hover upon us in the mighty name of Jesus. Everything that will be done in this place, Baba we impact lives in the mighty name of Jesus Christ. We pray and we honor you and we thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Nakubantwana baka-Israyeli ke kwafika ixesha lokuthixo asive isikhalo sabo. Mayibonge igama lenkosi ngokuba sihamba sikhonza uthixo ovayo. Mayibonge igama lenkosi sikhonza uthixo omamelayo ekubulalekeni kwakho. Mayibonge igama lenkosi when you cry unto the Lord, uyesu yehla akuhlangule ekubulalekeni kwakho. Mayibonge igama lenkosi when you cry unto the Lord, uyesu yehla akukhulule ebukhobokeni bakho. Mayibonge igama lenkosi. Now xa sihamba naye unguthixo osimamelayo nantoni na esiye siyifune kuye. Indlebe yakhe soloko ilindele ukukhala kwabantwana bakhe. Mayibonge igama lenkosi. So namaSirayeli wabeva xa bekhala eyiphutha, waweva xa webulaleka eyiphutha, ngoba bekubulaleka abantu bakhe. Greek philosopher ngo-1875 u-Aristotle wavisitha ezinye ze-African countries apha e-Western Africa. U-Aristotle sasingamazi ba ungumntu obhala ii-poems, kodwa u-Aristotle wathathwa umntu ongumama owayethwele i-food basket efida ivillage yakhe ethengisela abantu ukudla. Lo mama wayehamba ngenyawo door to door kule village yakhe ethengisela abantu ukutya, ehamba ngenyawo barefoot. U-Aristotle wathathwa kulo mama engazazi naye uyakwazi ukubhala ipoem, wabhala lo poem ngelishwa ke wayibhala ngesiGreek, kodwa wayipraise umntu mama esithi the mighty God mhla wacreator lo mama wacreator umntu wamenza wane-blessed. I-purpose yaloo nto into yoba akwazi ufida
ndizokwenza into andizibilule hey before ndiqale nibahle bethu hey nibahle mani ndibona oosisi badress ikhaya ndibona oobhuti basuthi ikhaya sithanda ndibona namantombi eflawa mani hey hayi adress ikhaya nditheka zizawuka namhlanje ndisiza kule event intle kangaka enkulu kangaka heyi ndithe xa Thixo ndikulolalayo heyi ngathi ndizawushiyeka ndifaka zabelungu ndive ngenokho ekuseni egethini mamfulane upedo kamama ke mamfulane khawuvule athi omnye ndivulele ntona vula kaloku andifuna ushiywa athi omshiywa ngubani yilaa ntombi apha esonka vula igeti athi xa igeti ekhaya ngoba bafika icorona kuthiwa ingena egethini angene upedo mamfulane ndizongcengcisa Mandibulise ke kubabukeli beWitness TV apha ecaleni kwam ke ngoku ndimene honorable guest ze launch yeXovani Zintombi kule mini nje ibintle kangaka yanamhlanje ingaba mhlawumbi niziva njani ngayo yonke nje into ebisenzeka apha namhlanje There is a lot of information, a lot of power to what was happening in the business, a lot of encouragement. The way is speakers today to motivate abantu business to get involved in business, to participate in community development in Kelando. I was so energized to move forward with the business and to be innovative. So it was a very powerful day, a very productive day, and it's so overlap. I'm very happy, I'm very proud. I didn't waste my time. That's what I can say. Alright. Ingabe wena uziva njani kuyo yonke nje bisenzeka apha namhlanje ndiziva ngothundo nabile kakhulu kuhle konke ekusenzeka kule ndawo ezinye izinto ke esifundileyo ngathi akukho lula when you start something kufuneka udlulisanwe so that uvithe kwiphupho lakho kufuneka udlule kwi-challenges udlule nasekuxekweni kwiphupho lakho so ndifunde izinto ezininzi nokungadivaphi xa unephupha xa unevision xa une-idea nokungadivaphi ubambelele kwi-idea yakho kwi-vision yakho till ufike apho uThixo akusakhona. Yes. So ingathini mhlawumbe imessage yenu niyigqithisayo kwabasisi ukwenzela into yoba bangatyhafi endleleni baqhubekeke besenza le nto intle they should focus a lot on God because where abantu befela khona where abantu bengekho khona where there is no community where there is no family to support you where there are no sponsors to sponsor you but God will remain your strength of pillar ithemba lakho should be God in everything. Focus on God. Make sure that God is part of their business. God is part of whatever they are doing, whatever they are planning. Every activity, God should be involved. That's what I can say to them. Nami ndizawuphinda into ebendiyithethile ke phayana ukuba mabahambe noThixo mabaxhole mabangoyiki uThixo uzahamba nabo uThixo uzabathwala amen. Okay, so ningathini ke kumuntu mhlamba bengekho apha namhlanje what I can say is that you have missed out a lot. Number two, what I can say is that the occasion is injured.
situation ezinje, especially if you have a dream, of which I believe everyone is a dreamer. So I think everyone should take part, because more than support the benefits when we come here and attend these occasions. So I would encourage, especially amadoda namhlanje ngiyasibonela begcwele abantu. So ngiyana shout out a loud voice they should attend people, because we are in the leadership position. So we should lead by example. Sibe khona, sibe involved kakhulu. So that's what I would say today. Thank you very much. Ndingatsho namuntu ebengekho kule ndawo namhlanje uphosile kakhulu zingcebiso zee-businesses ebezibekwa kule ndawo uba umaintaine njani ibhizinesi yakho, especially abantu abatsha. Ndingatsho ndithi uphosile kakhulu. I'm sure bakhona ebebengekho kule ndawo abanqwenelayo nabo ukuba babe nebhizinesi zabo, but ezinye zezinto ebezithethwa apha kule ndawo bezizawubanceda kakhulu. Ndiya-encourage kakhulu kubantu abatsha isikakhulu bazi-athende izinto ezinje, izinto ezabaphuhlisa. Ndiyabulela kakhulu. Abantu xa benijongile baye baqale bacinge xa bezawuthetha nam, because kukhona nto kuthiwe uzawutshintsha umlwimi. Indenzele nto ke ngoku ndibe-perfectionist. Namhlanje kuthiwa mandime ndithethe ngezintombi, ndichaze why are we here today. Nditheni silapha namhlanje. Andizudibana ke nomntu oqumbileyo, because we're here to celebrate. Ngebefuna sizocelebrate namhlanje, sizokonwaba. Sisuka kude. Ndisuke ndingayazi into yoba mandiqale ndawo. Unfortunately ke ngoku lo mntu bendizawuqala ngaye onguMr Tsaiba wasinika le opportunity ngothi avume. Wavuma uMr Tsaiba xa kuthiwa kukhulunywa i-skills development, waqala banesiyala abantwana basesada, let me take this opportunity. Kwakho abantu bathi hayi ayina-stipend le nto, xa ungumntu omtsha we need make-up, so kudingeka into bangabana sikhawuleze sifune into ezasenza sibe qhafuqhafu. Asizi. Hayi shantorho, sithi niwe thina kuhlala ecankwendlu, let us go and attend, sibone into ezasinika ntoni. Kukho laa nto kuthiwa mosi xa ufundile noba sesijika isimo laa nto ubuyifundisiwe ihlala ihleli. Amadoda was attending us. Ingangaske nina bazi-athendayo ke ni-influence. Siyayibuka thina le nto futhi si-proud engentombi siqoba yayo. Yabona thina siyazama. But indivisa kabuhlungu into yoba males of our society end up not growing because they do not expose themselves kwindawo ezirayithi. Fundisi, khasincediseni ma, masincedisaneni
ngumsebenzi wethu. Ke mna ke ndifike ndifunde yonke into endaweni yamxolela futhi ndibe nomona, ndingumntu onomona ngobuntu bam obumnyama ngendawo yam endisuka kuyo ngayo yonke laa ngecawe yam into yonke yam ndingumntu onomona ingangaske kwenzeke. Andazi ke noba Xovani Zintombi nizii-feminist aniba-inkludanga oobhuti bethu apho okanye kwenzeka ntoni, kodwa mna ndirhalela for the next generation yabantwana bethu kungabi nje. Masiba-invayitheni badecline i-invitation because inayo indawo ethi sizawuba nesociety engalungiyo, ngoba nani ukuze nibe protected funeka kubekho ii-males. Uyaqhekeza usathi hayi namumso umkaba matshi, God forbid, but ngenxa yento yoba kukho le society siyishiye ngasemva isitya ithufu iqhekeza iindawo zethu ezintle. Ininzi nje into ezayithetha before ndenze umsebenzi ndonikelweyo. Uba ndibona namaqhezi siwenzayo singamahlanye emsebenzini. Uba singene ngofo akhona laa nto ithi siyavuka sike sizibambe igazi, uyacula ube ngathi usele, ucula ube ngathi kusemini, akubi khona laa nto ithi omnye ufike enesixakaxaka. Iingxaki zethu zishekethe. Uthi xa ufika emsebenzini ufike imuthi funeka ifane yindlela esiyiyo. Mna ke shem ndakuthanda udlala nale apha ndizothathani ngemayike, ndathanda ufika imayike bomba ndizothetha iinkokheli kude uhlala phantsi kuthiwa lihet. So le into injalo ndibulise iprogram director, ndibulise iigesi zethu, ndibulise ii-friends, ndibulise ooklasmate bam, ndibulise oogxa bam aba babangela uba sibe lapha. Ndingalibelanga ndibulise oodJ, ndibulise abantu ababalulekileyo ukuze sibe lapha kungenxa yabazali. Xovani Zintombi sibhaka okuthambileyo nokumnandi. Our vision is to be trusted for comfortable rates and excellent service, establishing long-term partnership based on mutual trust and understanding, reliable back supply of major event planner, food festival and supermarkets. Mission: aim to be a young bakery company that is passionate about quality and services standards. Strive for cooperation, effort and effective partnership and reliable ongoing procurement solution. There is an email there, down there, and our number. You can get us on WhatsApp. Thank you.
izidwangube zikhakhamela ihandiba nxiba mxhaka ezizimasela umsitho mhlawumbi masikhahlele ngelithi makubulwe emphaphamelwe yameva amathola nyongande udlelana kanti nodliwa kombona kuchibelana abona ke ngenzakaliswa apha kuthiwa bandizothetha xelelo bathethe ntoni sifike kanti i-playlist yakhe ibisithi nkonga ngokumkhupha tu i-playlist ngokuzithoba okhulu mandibulise umphathi nkqubo ndibulise abantu abakhulu abakhona phakathi kwethu ukuzimasa lo msitho ngokhethekile ndibulise osetheko hi Michael language yapha ngokhethekile ndibulise udokotela ndibulise noceba ukhona phakathi kwethu ngicela sithi hayi nisekhona mos siyabulela ke bhuti ngemini namhlanje siyavuya kakhulu bayiphumelele le nto besikade siyifuna ezixovana Zintombi simele nesupport sifumene kwiifemeli zethu nee-friends nabanye abantu besixhasa uqala kodwa ude kufike ngoku ibe yayimpumelelo kwabe yantle kakhulu imini namhlanje akho nto ndinawuthi bimbi ibe yimpumelelo kwadlula ngale ndlela besicinga ngayo yokube ibe yiyo so now that ubonile abantu bezinto ababesathatha ngabe izinto khona izinto ezininzi ezathethwa kwazithathwa nguceba Dr. Situ kwezazinto benizithethileyo ingaba yiphi into eliyichongileyo eliqinisayo ezixovana Zintombi njenganto ibithethwa ndabulela bhuti endiyicingileyo sihlale kuthethile kaloku xa singahlalanga kuye akho nto apho sawuya khona eyesibini ukuba ke uqala into esiyenzayo singathi sova kusithiwa nazo ezinye iibhekari zivulile sifile ipressure then sitshintshe indlela esenza ngayo kuthiwa masistikhe kule nto siyenzayo saziva ngayo singathi sobona ke ngoku besigqibele sibhake isonga sisiyoshotshona ake siyokwenza laa nto ingathi ingasityisa imali sitshintshe sifuna sihlale kule ndlela siyenzayo le nto siyenzayo esi sanga sisibhakayo so ingaba mhlawumbi ngokujonga kwenu into yosenzeka amakhaya ingaba injongo yayo ilonti ifezekile ebhuti siyabulela bhuti ifezekile kakhulu ibe yakwezinga eliphakamileyo engakhange nathi sililindele sibulela nje yonke into it was good ohlobo ekusuppose uba ibe ngalo nkosi ngaba ke sithini future plans mandithokoze lithuba nam ndibulise kubaphulaphuli nababukeli ii-future plans zethu kukwamisa le business sistabilize simakethe more
so that siyaziwe kwiindawo ezininzi, sireche more places, more especially iindawo zethu zalapha we are claiming back iHemu as a home. Enkosi. Likunjani ngexesha le-preparation yale nto bekungalulanga futhi bekungalulanga ipressure ebesinayo, ii-challenges esidibene nazo, and bekusithi xa sisenza ufile like ingaske uyeke siyekeni sikhansilisheni sithi no masiyekeni besingathi, and noba siyabonakala lapha emizimba isihlile ngoba kaloku yonke into iphezu kwethu siyaqala ukwenza into ekuthiwa yilontshe, so kanti ukwenziwe nje akululanga, so besifuna khona kona ibe yimpumelelo, ibe yile nto sifuna ibe yiyo njengoba namhlanje yenzekile. Bekungalulanga, besingalali bhoti, besingalali tu, yonke into besiyenza yonke qho sikuvuka kusasa kuvela i-challenge ethile but sithe sobambisana kodwa yena namhlanje yaphela ibalisi. Because zininzi guys but besinabantu besibatyumbile bebekhethwe zinhliziyo. Ngicela uPlanavili athi khange ndifumane into kodwa bendibiziwe. Siyenza nabazali ngoku besiqala le nto singuXovani Zintombi. Baninzi ke sinomama, sinodada, sinobhuti, sinosisi. uThixo wasibabala ngokubantu wade wathi ningabantwana bami. Asibuleli into ithemba sibulele uThixo. uXovani akamanga kuba imigama bathi kukuThixo ngaphakathi. Ebedadikwe kusesinosizwe sithi sicula nezulu sigibisela inhlamba athi kuyawangcolwa apha asidikiwe iziyoni singene epostini sidikwe ipostini singene kweyosindiso side silinganise ke ba uceba silinganise ngale kwivoice sithi hayi izawuthi ngoku sikhile kwezazakhe akho nto bese asingayenziyo phaa. Sizawucela siphakamise u-MC wethu le igift siyinika yena singuXovani Zintombi. DJ ndizayicela iphile guys niyibone, ndizayicela iphile.
Sebenzisa imetho yaphakathi Xovani kasifuni kadile izonka dog uyazi transport ayizanga naye because sifonela lesekuphumuleni sithi isonka sethu sibeke siye kadog ashafise ke xa eshafisa ndithi hayi guys nale mazoshafisa nje ngithethe ngena ke asana uzofika asana athi kaloku mangaka yini into yini khosigoduze kasiphume ebusuku sicela kulandela eyakhe igift. Siyabulela dog, siyanigugulisha. Sinithi ku-Google, sinijonge, sibeqonda yibona ke le iyasifida and ke asonqothi dog positive kuzongoza ngasizayithini. Athi angifuni ke picture yami, sigada kofake pha ku-status. Sithi sakhangela u-MC wethu ku-Facebook, sathi yabona le siyayithanda nqazi. And nayikhanda simfuna ipicture, sivele senza umbulelo wethu ophuma ezantsi eziphezulu. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.